Jangan taksi bungut bendera datang. Halo, halo, halo. Hah? Halo, halo, halo. Halo, halo. Oh, ini halo. Nah, nah, halo, kemek, oh, bungut. Oh, kemek itu kan halo ini. Halo, kemek. Oh. Halo, ngorek, ngorek, ngorek. Penasaran kayak. Liwat jaman itu. Gelo-gelo dadi penabuh ketel. Ketel di bawah. Sing, udah hebat. Hebat itu. Payangan payasan udang kan payasan gamel. Maksudnya? Gamelnya melengis. Mana udangnya? Kepada si kupu-kupu. Si bunga pucuk. Oh, kadén petajuh, bukan yang sila sih. Karuan lu. Rejang pemenak kan, pang kuda lu. Standby lu. Asal sesuai sanja cuma sange nenem betara medal. Oh. Rejang pemenaknya kanti kiput batisnya. Ayo, ayo. Kawan nenem betara medal, asal betara medal mepenak, betara medal mepenak. Bumi semua anak menak kopi sing ada di rumah. Udah kopi udah menak nih. Men kopi di pohon ya, mau apa? Oh, ngaba kopi maksudnya? Oh, ngaba mulih. Wah, ya jelek-jelek sing sepeng itu. Iya. Dari itu rangda, rangda langsung pesuak maupun. Ayo, ayo. Jalan arang terus, terus mandi, mandi peteng ini ben ada hiburan. Oh, terus ada. Ya peteng ben puan dek kulit aja Widi Widiana. Ini di YouTube. Mula dini pura, pura dalem, jati-jati pura dalem. Maksudnya ini apa? Iya kan, itu maksudnya pura dalem palsu, ini malah jati-jati. Adi ci banyak orang ngalian palsu ini jati. Ini pura dalem jati. Nah, mula aja bisa yang pura dalem jati. Wah, pura dalem paling rame. Iya. Dini. Wah, tuni yang ibi ramé saja ini. Dan siapa palu sisi ramé? Benak orang Pura Dalem Penarungan ini mulut jak tu orang. Hah? Sopir truk kuda nyungsung dini. Maksudnya ya? Asal ada pertama lewat, pret, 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 brrr, mati. Konyo supir truk. Lunas izin. Makanya nepukin pemendak kok apa dan lu rejang pemendak malah. Iya. Baju selong-selong. Semua seragam, cek. Ingat bukan pilkada, cang kuda kada nyumbang seragam, tidak. Iya. Ini malu, kuda nyumbang seragam. Rumah di Banjar kan 800 nyumbang. 800 seragam kebaya untuk PKK. Rumah. Paling sing suara kali dua 1.600 tuh. Bungut man 214 gitu. Kayak aneh ngedumang semilih cang. Oke, tapi dini lain semangat. Lain. Oh. Ibu-ibu beli mau balik. Iya, dini mulu gitu. Iya. Panggung kan dua. Oh. Khusus nih. Yen ada ben hebat begini sing di situ mau langsung kecok salto. Sing gitu. Tidak benar di tuh. Standby di belakang. Ini Jen. Tuh, perang lo. Kok nak kene tuh amen ada napu tawang kita kilah perlu dalam kene. Wakilan kene tuh. Lah. Yo bisi lah, tapi polong. Tapi ini coba geleng-geleng kurang rencana orang coba boleh calon arang kan di Jawa ini sehingga boleh geleng di depan, di depan. Panak cange di besi tuh. Iya. Panak cange orang boleh calon arang jangan mau genap petakon. Maksudnya? Ayo nonton di Jawa itu Betara apa Pertiwi, Betara apa, Pak? Itu Betara itu. Curang dan jangan rumah misalnya. Itu apa, Pak? Itu sesuunan. Ada masalah apa dia? Ada masalah orang sesuunan. Itu sesuunan. Kenapa kamu ngomong itu? Kok dia nelik? Siapa dia, dia cocok? Mabuk, kerem berang nada itu. Oh. Serem tuh. Kasih tahu, Pak, kalau dia lagi pilek jangan bawa sapu tangan. Udah jenik-jenik jani sing kena ban panak saya kali cicil mau benar. Oke, dia. Lu panak saya panak sampi. Udah panak sampi ora? Beda nu kan mémén ngomong kadang hepatitis mémén. Begitu? Udah jangan hepatitis aja ke rumah sakit, dokternya. Itu lekat ada di Jawa. Di Jawa. Di bandara. Sing ke rumah sakit, ajaknya ke bandara. Ajak ke rumah sakit, dapat dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban. Apa itu, mau? Saya berpikir oleh kayaknya ketuban dia melahirkan. Sing keluar ketuban dah, dia ini pesu ya, nyong itu. Oh, iya, gitu, teman. Udah mau lahir, udah, sabar, sabar. Lekan, Pak, naik gini, loh. Iya. Pas ngap, jangan dikasih anaknya susu ya, ini apa ya, ASI ya. Oh, sing bayang ASI. Hepatitis. Oh, pasti menular. Sakit kuning nih, men. Begitu? Kasih susu saja. Apa yang paling kencang ke supermarket kalau susu saja sih ada. Susu saja itu maksudnya? Ada susu saja, nah dokternya gitu. Kasih susu saja ya. Ya, paling ada susu saja sih ada susu bendera. Sing nak susu gen, gitu maksudnya. Ada susu gen, sustagen mana tuh? Mana apa lagi? Nggak ada dong. Dong. Ya, ya, susu apa aja boleh. Susu sapi boleh. Boleh. Susu sampi, Pak. Susu sampi. Uling satu hari pada kilekan sama susu sampi, kanti umur 4 tahun, jani begelé di sampi. Terus sampi, ya? Ajak main HP, gini, bocah ngomong, "Dé, udah makan, Dé?" Ci panak sampi, Bu. Zaman jani generasi bidan ya jani joh, Bu. Ya, jelas joh melihat. Apa sebenarnya ini? Iya, coba. Ci kan nik tuh. Oh. Bajang-bajang jani aja bajang-bajang bidan joh melihat. Oh, beda. Jadi bidan matunangan yang kan. Iya. Ada lu dur tembok anu mati beten kalau ketemu mau kejidan ketemu di dukan. Itu bidan. Bidan. Yang zaman jani baru SMP tuh ngomong-ngomong lah tunangan. Ada yang jangan. Udah telepon ke tunangan. Iya. Ada yang lu. Mama lagi di mana? Oh, ini lagi goreng pindang. Ketemu yuk, ketemu dengan bakso, Mas, baksonya satu, kenapa satu? Biar lebih romantis. Oh, paham bakso, mangkok isi pentol lima saling suapin dia. Mama sekarang am, am, am. Papa am, mama am, papa am, udah bisi mengarang dia. Buat mama nih jangan buat papa, buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kadang pasang dulu, ya mah apa? Tuh. Gitu. Mau gandeng, beda nih kan bajang-bajang tunangan. Iya. Kadén ci ada nak pidan magandeng ningkang ceritanya. Pasti gini, iya, iya. Dia coba bajang-bajang, kang uling ibi yang perhatikan di bypass di Bagus Mantra. Iya. Kuda pemedek tangkil ke Besakih tuh. Iya, ada. Mangkulanang di muka, oh, mau berongkos putih. Begitu. Helm putih, mau berongkos pin helm. Begitu. Jenggot liwat putih. Man? Baju putih, jaket putih, celana putih. Oh. Mesti kamen. Begitu. Negak montor warnanya putih mangku, yang sandal putih. Batis bus lem bedik itu udah bakal sakit. Bener gitu. Ané istri sing ada nemen negak kéné nak mangku. Mungkin. Nyelangkang, sret. Kamon putih, Sprite putih. Begitu. Jeg cara Sang Anoman itu cari. Ki Sinawan itu. Tuh memiliki kultivasi tingkat dewa. Begitu. Cara racin-racin. Racin-racin kan kembali. Demen? Wih, kurenan cang demen kén racin, cang sing rubuhan kén dia. Kurenan cang sing demen. Ci sing nawang, kurenan cang sebelang sebeng nang embong beli racin, pedang beli racin, ngen kopi sing nyak ngen cang kopi. Panak cang bukan cenik kalau madracin demen ya. Masa gua madracin di balai banjar, maduk kacang hijau. Gua madracin ada itu racin drama Cina. Oh, drama Cina. Makanya kadang bahasa Inggris sendiri bukan lagu Cina masih. Iya. Sebelang liwat dia, seret, dia nak demen orang cang, jelek-jelek cang orang bisa gua tuh. Iya. Seret, gedé cang. Di sisi ngorta wangi cang nyambatang cang sing ngalahuang kalong jora tresna ki cang sing ngidang liang uliang gain cang tukang. Magenep ja tawini, makejang daging liang, cang tusing seorang CEO. Kang wong, kang wong, kang wong nasibe pinang. Misi begerang, cing sambel bawang, apang pasang kenyang. Kau yang apa piring? Kampang. Itu kurenan cang tuh, uyak drama Cina. Kurenan cang enak, Le. Enggak. Pak, jani Saraswati jani. Oh. Ajak cang muspo ke Merajan. Begitu. Eh, apa cana? Apa cana? Sing cara bidan apa cana? Enggak. Ya bidan caranya pada bokor. Benar. Jani pada sok. Sok. Sok bisi deng-deng. Begitu. Isi set serba bawa. Serba bawa, enggak. Dupa bawa. Dupa bawa. Dupa bawa. Tulisan kok kene ke pura. Kan enggak di pura. Enggak. Enggak di pura di Merajan, di Merajan kawinan. Cuma buka son. HP gini sih. Hah? Bunyi aja, Pak. Singapura. Singapura. Canang aja, Pak. Singapura. Oke, oke, Pak. Tenang, Pak. Ini dia aja. Ini dia, iya. Kamu pikir ini aja ke ini dia. Begitu? Aja mikir lo bakti saja, bok, bok, sabar kita, bok, bok, ini dia bunga. Terus yang ini dia, ini dia, gitu. Orang gitu zamannya jadi dia bujang aja. Jadi belagu mengkurang jadi sudah diuyut. Ada situ. Saraswati jadi. Bisa aja. Dewi Saraswati, ilmu pengetahuan harus turun ke muka bumi memberikan sebuah cerminan bagaimana kecerdasan kita harus dibentuk pada saat hari Saraswati ini. Makanya generasi muda jadi membanten. Oh, membanten. Karena hari turunnya ilmu. Ilmu pengetahuan. Kenapa Nak Luh tuh disimbolkan sebagai Saraswati? Apa karena Nak Luh disimbolkan dengan Saraswati? Karena Nak Luh tuh seluruh ilmu pengetahuan. Oh. Maka Nak Luh tiga peran bisa. Apa tuh? Dewi Sri. Dewi Sri. Penyebab kemakmuran. Asal Nak Luh bang isi pipis aman. Aman. Dua nggak dompet. Ada dua. Dompet mengisi, dompet menjepit. Yang menjepit ya? Dompet. Begitu. Dewi Saraswati. Dewi Saraswati ya. Penyebab ilmu pengetahuan. Asal Nak Luh ngajain panakné lebih cepat ngerti. Oh iya, Nak Luh méméné ngajain panakné nggak ngerti. Tinggal karena bahasanya lebih lantang. Ya nak wani sehingga emosi. Ada gitu. Bahasanya bawa karena melontot binatang. Melontot binatang. Nak Luh sebagai Dewi Durga. Oh, Dewi Durga ini. Iya, Nak Luh kan Dewi Durga nyelep layahnya apa pun kan nelik. Oh. Mungkin kegeh nak wani pasti lekok. Oh, tuh, tuh, tuh. Aja Nak Luh sebagai Makanya kita sebagai seorang lelaki harus menghormati Nak Luh. Harus. Karena wanita adalah seorang istri. What? ISTRI. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga. Jadi suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh, berarti uang-uang itu adalah milik istri. Ya, karena bendahara dalam sebuah keluarga seorang istri. Jadi kalau ngigel, serahang ke jak. Dunia banyak pes dari dunia, kalau aja ngigel ke bendahara mana, bakalan satu sing dadi belanja. Begitu dia. Iya, cang sing lain. Nggih. Eh, sing ngomong pes kurang. Mana, Bang? Iya, nyemak ke dia. Berarti dua kurenan. Nah, kurenan cang kreatif. Oh. Nah, itu yén kurenan cang, yén kurenan ci lén, kurenan cang lén, pada-pada ngelah kebiasaan berbeda. Oh, gitu. Oh, nak kurenan cang nak beda-beda tuh. Jelas. Kurenan ci né gedé ledek tuh. Aget kurenan cang gedé. Iya tuh. Bulan banjir bulan September, iya kan selamat sih. Apa nih janggotan? Banjir di kopi nungsut. Apa nih, Sut? Bungut. Ada bisa bungut, bisa? Kawan bungut itu kol. Wah, kan lah, kurenan gitu, dia cicil sama yang kurenan cang. Apa tuh? Itu Betara apa Betara? Oh, wah, itu Betara nya. Bisa tahu, kan? Betara. Nah, sudah di menggelung-gelung. Ada gitu. Apa jam 3 harus ngumpul. Ibu jam 1.30. Ambil terus aja. Oh, gitu. Nyoman musik terus. Nyoman musiknya. Nyoman musik. Balian tuh. Hah? Balian apa? Balian kidal. Tadi balian kidal. Terus main keyboard setel tengawan. Main keyboard gitu, main keyboard. Nah gitu. Nah, itu zaman jani, makanya itu jani iraga dini nak ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Ajak kudu timpal-timpalé. Bener. Ajak nyama-nyamané. Ini jalan panggilan antar pemargin yadnya. Oh. Yang sing ada raga aja makejang ke berangkat kan? Sing tidak berangkat. Makanya perlu iraga ngayah aja beja-beja. Oh, nah, makanya jadi cang ngayah, ci ngayah, timpal-timpal ngayah, nyo aja ngayah, nyo nyidang pakedék pakenyong, nyo nyidang paberiak paberiuk. Terus semuanya nak subuh pada lelah ya. Oh. Makanya ngandosang di pangidang, panggilis itu benar apa? Nak jam, nak jam, nak jam main apa? Nak jam main apa? Apa itu mau orang? Nggak undang, nggak undang. Ujang, ujang. Ujang, ujang, bang, bisa. Lo mau yang kayak serak, nggak, ya. Apa? Ngayap, ngayap. Hah? Tahu kan maunya. Entah, itu ngayap. Oh, nyanyi. Ngayap, ngayap. Ya, ya. Kayak ini aja, ya, rumah tanah. Iya. Kalau dak, cang kena ngodak, cuma kalau dak, cang bungut sama engok. Ya udah, bungut awaknya. Bungut apa sayangnya? Bungut awaknya. Bungut dia, bungut dia, ngodak orang tuh. Sing, ini dia serak bungut dia ada awak aja, ya. Oh, bungut ci bang, bungut ci udah bang kotak. Dedak kan ngasih. Oh, oh, ah. Oh, saya mau tanya dia mau. Oh, ah, oh, ah, oh. Hah? Yo, yo, mending bungut, ya, eh? Oh, lagi bener, bungut, ya? Apa sih ayahnya mending bungut, ya, eh? Kal servis sang kadang-kadang undagi ini kal servis sang bungut. Nah, oh, anu, anu. Eh, Mang, coba takon pang cari kukang siwak, coba yang enggak pang mesti bungut jenik nyuwak bencet, cik, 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 gitu. Anu, anu biasa, eh? Apa? Ngeli. Hah? Ngeli. Apa ngeli? Oh, ngeli, bungut hilang sih, Bang, ngeli. Siap! Nah, aneh, naik apa lo? Oh, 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 ngeli, ya. Apa? Apa? Nah, aku aja, oh. Nah, aku aja, ya, nah, oh, oh, oh. Nah, kayak sama, nah, oh, iya, nah, kayak moko-moko gitu, cara. Aku kan ngeli. Lah, di mana mati, beda dia gitu kok. Anak, eh. Iya, sesanti nih, kan, aku. Anak, eh, sama, oh, oh. Hah? Masalahnya kenapa lo ngomong lagi? Aduh, aku sesali, ya, iya. Iya, mesti sesali, Bang Ali. Jangan mulai aja jelas dulu, gitu, mau. Nah, kan sih. Nyanyi. Hah? Nyanyi. Itu nyanyi. Sing, kalau aku sehat, gimana? Gimana, gimana, gimana? Mek. Hah? Aduh, gimana sih sesali, ya? Banyak, Bu. Yang ngerti gimana? Ya. Ada cuma sih sesali, ya? Nyanyi. Oh, yo, Bapak, dia mah di mana? Nyanyi. Sing. Sing itu. Mak. Mana? Jadi, gimana sih sesali, ya? Banyak, Bu. Nyanyi. Gimana sih, gimana? Nyanyi. Nyanyi. Belum, kok semakin bodoh. Nyanyi. Halo, halo, halo. Hah? Halo, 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 halo. Itu halo. Oh, ini halo. Nah, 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 halo, ngemek, oh, gitu. Oh, ngemek itu halo ini. Halo, ngemek. Oh. Halo, ngemek, ngemek, ngemek. Halo, halo. Halo, halo, hah? Nyemuk, eh? Hah? Nyemuk. Apa? Nyemuk. Bu? Eh. Nyik, nyik. Apa? Nyik, nyik. Oh, nyik. Coba ada orang nyik. Eh, eh, eh. Coba gua apa sih, cungit? Saya ada orang nyemuk, eh. Eh, ngomong, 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 ngomong. Oh, eh, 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 eh. Nyanyang, nyanyang. Nyanyang. Nyanyang, nyanyang. Nyanyang. Eh, mana, mana, nyanyang? ngomong. Oh, uluk-uluk. Oh, ci mau nih, oh. Ci mau. Mau, mau. Oh, mau, mau. Lek, lek, mau, lek, mau. Mau, mau. Sing tawang, kita lo berat, milu sih cuma. Oh, iya mau. Ini pas mangku, pas ngebantu, oh, bersama, blung, cerita lo langsung, wek, wek, wek. Dia kayak orang imbau, bener-bener imbau, eh. Menang-menang imbau. Ini badan apa, ada apa? Penyanyi. Hah? Penyanyi. Kan penyanyi. Itu mau ngajak-ngajak aja, jajan, makan aja, baca sebutnya. Elah, kan banding, nggak dengar bunyi kan, eh? Ji, bisa dengar munyi, badan apa nih? Penyanyi. Hah? Dia bisa tai. Oh, dia jangan, oh, ya. Cak, ada ci demen mau dia caci. Apa lagi ya? Ada ci demen mau dia caci. Yang belum sih, mau dia, oh, ya. Cak, masih ci demen. Atau, itu sih, mau dia caci. Eh, yang, yang. Kan aku sih, langsung mati, mau dia langsung salah. Aduh, ah, masih gitu, kalau sih mau dia caci, semua salah. Setengah, setengah. Balik kuahnya ini, ini udah ganti unsur, ya. Eh? Apa? Kalau unsur, udah ada dia. Kan ini tidak ada. Oh, apa unsur jadi kuat? Sing, ini apa? Apa? Sing. Oh, tak apa baca aturan. Eh, tak, jajo mengmeng, tuh. Jajo mengmeng. Oh, mangan meng, tuh. Si mangan meng, tuh. Jajo mengmeng. Jajo mangan meng. Oh, nyanyi, nyanyi. Ini berubah, bunga ci mengmeng orang. Nyanyi. Beng, beng. Lu kan misi bunga. Eh, dia mau, mau ke bawah. Bener-bener ini baca yang wangi. Nyang, nyang. Boleh, boleh, boleh. Yang wangi, mau motor. Yang kena, kena ngigel, kan santai aja, santai aja. Mau motor, kan, nyang, nyang, nyang. Ah, udah, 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 udah. Dia kira udah tidur kali ya. Sanjol. Eh, nyang, nyang, nyang. Kenapa kau tidak ada, kan? Soalnya semua udah, kan? Sing tanggungan cuman jaci, cang iri jaci. Nah, cang iri dia. Eh, servis kunci kalau ada kunci. Bunyi apa? Hah? Bunyi apa? Ya, bunyi. Sing dong. Udah itu bunyi cang. Servis. Apa? Kunci. Oh, mana bunyi apa tuh? Hah? Oh, tak ada lah dia. Oh. Tak ada pintu. Hah? Pintu. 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 Bebek. Bebek. Jangan. Ini ngomong. Oh, pulang ini jangan berkojaji dia kayak keluarga jangan cuma cuma ini. Boleh ya? Iya, gelem kan, bisa cumi. Ada? Di, tidak ada, boy, bangkas. Ada, ya, bangkas. Iya, bangkas, ya, kan? Hasyim. Jenjang itu, betul. Hasyim. Iya, bangkas, Pak. Iya. Anjing. Kok gua ini pantas lihat adanya apa mau bunyi? Biji kokon, kan? Iya, lihat. Iya. Nyoh, nyoh, nyoh. Tang sing peduli, apa ya Allah nyematang di tang sing peduli. Jawab aja ngotai, membatas ke anjing. Jawab pepatah weh-weh, tang sing peduli. Siapa sing peduli? Ada yang sing peduli kan, tang sing tang sing engken. Tang sing ada, tang sing engken, so. Apa? Tang sing engken, so. Sing engken. Mulai mandi, yo. Kunci ngomong aja baru. Pak? Hah? Mungkin lu ini makin parah ya, Kang. Orang ramai, oh, jangan, jangan, gua harus jangan, ini entah, kalau orang sing ngomong, eh. Ini dia siapa? Sing awang, ini, Kang. Eh, oh, Yuli. Ini orang dia? Eh, oh. Jangan ngomong bangun. Iya, kan? Dia malah bukan servis aja. Apa ini mau orang buku servis, kan? Oh, bisa sih gua begitu. Saya nak punya rame kan, loh. Hah? Jadi uang biasa. Oh, alhamdulillah, uang. Iya. Iya. Iya, the fuck. Oh, di orang fuck sih, cuma. Jadi itu kan normal, bukan sih ngomong. Nak mungut, nak mungut, ni saja, ni sing itu mungut, eh. Hah? Tergantung mungut, yang tergantung dia ngajak yang motor. Oh, iya, dia ngajak motor gitu. Itu. Di bawah ci Mang Eo, kamu lo gitu. Mana dia? Ci Mang Eo. Bener, Mang Eo nih. Sing tawang cang nyén. Memangné ci nyén? Ci nyén? CEO yang menyamai. Apa nyang-nyang? Tidak salah nyang. Nyén yang sebenarnya. Nyén ci? Ya, dia mau siap lah. Nah. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak tuli. Lepaskan dia. Tidak bisa. Ya, semua orang tahu seperti apa mulut asli. Tidak bisa. Mulut saya memang unik. Semua berawal dari kecelakaan. Miau, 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 miau. Memang kamu sudah ngomong. Dia tidak tahu, motornya remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya, terpental, nancep, belahlah pungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Mangusado, berbunyi nyungi, nyungi. Bungutnya kowe. Usah itu punya ambulan ya. Ini punya. Nyungi, nyungi. Nah, itu, nah, itu. Nyungi. Nyungi, nyungi, nyungi. Itu punya ambulan. Ya, lalu manajernya nak mempunyai selingkuhan. Dan dia berjalan bersama selingkuhan, lalu dia mencari penginapan, dan dia masuk kamar, dia melakukan wi, wi, wi. Itu kan kembali. Oh, ini gitu-gitu orang jani. Yang, yang. Jangan nih, bener-bener belum bisa melekat, sudah dibocok, masih dinapilan mulu, nak dua mulu, kalau dibocok, jadi sama terjadi, maksudnya? Nih, angon, aluh, bébék, ketemu. Ada bébék ketemu. Markas di bojong di situ. Ini cara apa yang ada di bojong? Si busuk. Busuk. Busuk ya. Tadi si busuk. Pang bisa mengikut. Oh, pang nah mengikut. Belah, belah, belah bunyinya. Iya. Belah bunyinya. Iya. Mémén kan, ya. Tak ah, tak ah mundur, lalu busuk. Apa deh? Ayo, tak ah kesel. Begitu? Iya, kok izin? Oh, gedé lah, itu nih, gedé. Ayo, sih, mau ayo nih, nih. Di bojong. Ayo, orang semangat. Orang semangat. Si dia mulu melihat, kan, buat Ada, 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 ada. Ini kan, dia yang paling dasar, Bu. Bojong. Bojong? Oh, ini ada. Layah selukang di bibir di muka. Oh, layahnya. Bisu layah itu, bisu. Sing, apa yang saya Bibir. Ini bibir di dua orang seluk kan layah. Oh, banyak kembung, banyak kembung. Udah pesu nanti cicing pok, pok. Sing, sing, apa tuh jalan gimana, kok? Sing, mau bisu layah kita. Sing, gimana, bukan. Layah sing tidak di langit-langit yang, di langit-langit yang layah. Ini yang kaya nih. Terus itu pesuang itu tempel betul. Oh, iya. Memunyi lah. Kan, Pak, ya, Pak. Apa banyak? Oh, tak tahu yang banyak ya, yo. Banyak. Hidup kita banyak orang sini. Banyak, yo. Nyana. Bocok serak. Sing, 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 kamar. Sing biasa. Ini mau. Beli lawar, ya. Hah? Beli lawar. Lawar apa? Beli lawar. Lawar apa? Lawar nek. Hah? Lawar nek. Oh, apa ya, lawar? Sekan nak ibaji ngomong. Lawar apa? Lawar nek. Isi om. Hah? Isi om. Oh, om sih mana? Sini kan. Iya. Tahu di lawar nek mana? Belum makan si om. Oh, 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 meh, meh. Oh, bes, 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 bes. Sing. Meh. Oh, di mes. Sing. Om, om, asa sing om. Oh, om sih, om. Sing. Om, om, enak, enak. Enak, be. Be nyeleng. Be nyeleng. Ini yuk terus selesai, jangan lah. Oh, gitu. Iya deh. Jang. Jang. Ah, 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 ah. Ini sih jejak, jejak, jejak. Sing. Ah, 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 ah. Oh, betul sih, be. Mesti ini maksudnya néné mé. Né bé. Bé céléng. Nyang. Nyang, nyang, nyang. Ini maksudnya? Tetak. Apa ya? Mau berangkat? Mau berangkat? Jangan di luar. Jangan di luar. Rumah, rumah, rumah. Oh, pakai di rumah? Sing, rumah, rumah, rumah. Oh, rumah, rumah. Sing, sing, rumah, rumah, rumah. Rumah, rumah. Sing. Oh, lipat, lipat. Oh, lipat. Jang. Jang. Untuk. Untuk. Kosan. Kosan. Buka. Buka. Mes. Mes. Oh, langsung beres gitu. Sing, né bé. Enak. Mani motornya. Wéh, silah bunyi itu teh motor. Né bé céléng. Céléng. Enak. Hah? Oh. Mah? Gimana, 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 gimana? Ya, tutup. Ya, buka. Mes. Nah, resep apa kok depan cicak? Eh, tadi dia ngomong tahun depan, loh. Ya, ya, ya. Tapi ogoh-ogoh ini terus manjuara. Coba ngai contoh. Ini gini. Ini sih kukang siwo dan ini apa? Kangkung siwo. Eh, lu macam-macam ngicet, si pokoknya gamelannya penabuh mau kiap saja. Nah, maksud ini. Ajak pembina udah di Korea. Oke, sir. Oh. Ya. Jackie Chan pembina. Nyi Inyin. Hah? Nyi Inyin. Jackie Chan. Nyi Inyin. Oh, Jackie Chan ada. Chan. Nyong, nyeng, nyong, nyang, nyeng, nyong. Orang beda tuh. Ada orang beda. Nyong, nyeng, nyong, nyang, nyeng. Buh. Iya. Ini balas gede. Lu berani sama gue? Oh, ini apa? Mes. Apa gerbangnya? Apa gerbangnya? Eh, bukan gamelan sih. Waduh, inilah penabuh kita dari UA. Hah? Sing, banyak jalan yang sing. Ada tuh. Inilah penabuh kita dari UA. UA. Ada batasnya. Apa kena orang UA? Anak asli. Banyak jalan yang sentral penampilannya. Ya, di Pura Dalem Penarungan Pancur ya sentral dong. Ya, asik. Asik. Nyong. Nyong. Mes. Ini tuh, Bang. Udah, udah, biasa lah ngomong ke sisa bunga. Saya mau coba uang ya. Oh, ini. MC, MC nggak? MC nggak? Sekarang MC. Ya. Lagi. Udah nih, suruh tiang salah. Salah. Salah, salah, salah. Tadi salah bilang? Salah. Ini hal yang di bawah. Iya. Ini, enam, enam, Bang. Lah, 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 lah. Para hadirin yang berbahagia. Kapan lu jenis pon lu deh? Ayah lu bahasa dia, bener-bener mati, eh. Bener mati, eh. Bener mati, eh. Balik, balik, balik. Om Swastiastu. Salah! Nah, MC, MC yang baik. Siapa lah juara MC, Cang? Ah, belum. Bukan, bukan. Harus MC. Nih. Nih. Yuk. Ini. Ya. Ayo, ayo, ayo. Ya. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Oh. Ci harus cu. Neng, empuk, buka. Mes. Iya. Ya. Iya, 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 iya. Neng, mes. Oh, iya. Yaudah nih, udah tiang sareng sami, kita dengarkan bersama-sama sebuah sambutan dari Duta Kabupaten Gianyar, ya, yang akan disampaikan oleh Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang Eo. Ada jero siap muncul Eo. Beritalah sok. Konen, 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 minyak, minyak, buat Eo, Eo, baru ini. Baca pas itu. Beritalah sok los, minyak. Oh, sok los. Apa angan? Applause. Ini, ini, ini. Lu maju, apa kalah dulu kan, bawah. Nyangkat bungut, nyangkat, nyangkat bungut. Lu maju aja, wah, kalah dulu nih, bro. Ini kebayang, ada ini. Ayo. Dia bilang ya. Miss. Ayo. Ratu pinaka lawan titiang sané banget kahanan titiang. Tadi sini. Saya membayangkan. Ayo. Ratu pinaka lawan titiang sané banget kahanan titiang. Sadurung tiang mabaca sambutan niki, tiang ngaturang pelah tunggal. Sesuatu. Awak sih ngomong. Awak sih swastiastu apa sesuatu? Udah singkat, udah itu. Singkat, udah itu kayak bungut singkat. Kalau bungut bawa biasa keberang. Mes. Oh, Joel. Orang yang. Om Swastiastu. Yang saya hormati Bapak Tua dan Ibu Tua semua. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Betul, Bang, sih, Bapak Tua, Ibu Tua, tuh sih, Bang. Terus sebutin Om Santi tiga kali Om tuh aja baca. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami, masyarakat Desa Penarungan sané tresna sihin titiang. Ring kala sané mangkin, pacang kabaktayang sesolahan Calonarang dengan bondrés saking grup Bolalé. Mang Eo akan berikan hadiah. Mes. Mungkin. Ini lebihan mes makan. Saya, anu, anu. Nah, nah, nah. Nggih, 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 nggih. Saya, saya, makan, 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 makan. Oke. Nah, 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 nah. Nggih, nggih, nggih. Saya, saya. Makan, makan. Oh, makan aja itu. Saya, makan, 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 makan. Nggih, nggih. Saya, makan semua onde. Nah, nah, makan, makan. Oh, boleh sih, jangan. Anu, apa, apa? Ngak, ngak, ngak. Nggih, nggih. Kéngkén to. Hah? Pelih yang mati, dia jadi mati. Oh, pantes benyang, bungut pelih, mata pelih. Aduh, kan, iya. Jadi bisa pelih yang mati. Betara masih pelih, masang bungut. Yes. Mau, lah, iya, mau tahu. Hah? Nah, belum yang. Oh, kena belum. Hotel. Nak belum yang L. Hotel. Belum, mau. Apa itu? Nak mata. Ada awak sih belum sih. Ayo, kamu lah, ya. Iya. Yang ngomong di bungut yang. Lah, aja langsung. Yang bungut di dalam air. Kena kamar. Yuk, kita sambut penampilan penabuh kita dari UA. UB, UA. UA. Duta. UA, penabuh UA. UA. Uma Anyar. Ya. UA, ya. A, A, A. Nes. Inggih, para duluré sané wikan-wikan. Sampun wénten sané nglarang desi Tuhan. Mes. Amin. Sambil meli. Iya, tuh paksi bungut bendéna datang. Mes, mes, mes. Ada garuda, garuda. Iya, garuda tuh bungut ané duuran lantang. Kalau jadi bedén. Garuda zaman dari ini. Eh, pang da ci bisa orang. Terus mesuir, Mas. Mes. Terus tuh. Jadi ini. Iya. Makan dunia ini, ini, ini. Kerupuk. Saja. Apa kerupuk? Ini satu boleh. Sing awal aja. Eh, aku. Eh, gue malu. Iya. Satu sing awal aja. Sing. Main. Satu nih. Produk rohanian. Pergaulannya. Produk kejiwaan-jiwaan. Dedaarannya. Umi-umian. Oh, satuané ngenéh asih. Sudah satu ngenéh. Kabur kawan si satu ini kéngkén. Raga Ajadu. Ada di. Ada di jagat Kediri Raja. Iring dané. Iring dané Gusti Patih Madri. Raga Ajadu malu katitah kema pang nyidang ka jagat Dirah. Tetujon ka walian penglamar. Walian? Oh. Oke. Mada I Ratna Mangali kan panakné I Walunata. Oh. Walunata inang liak, apa pasti panakné liak. Panak liak. Kemudian raga nyungsung panak liak ini jagat. Benar. Jadi, jeg ulian pengalaman itu. Méméné belélé, bapakné belélé, mungkin anak itu lebih nyalian. Pasti belélé. Pasti panak lélé. Kalau Bedolan. Lautan. Tidak. Ada di patut, ung, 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 ung. Ini kalau lihat, ung, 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 ung. Ada jalan, tuh. Oh, oh. Mabuk. Pokoknya alih gumi Kediri, dia dapat tutup. Orang boleh. Dah, yuk. Sos, ayo. Ayo. Wong ciri umah nak sakti, punya kayu gedé-gedé. Oh. Eh, mirip jagat Dirah. Dirah nih. Pada memasuki wilayah Desa Jirah. Nih. Yuk, yuk. Ada nak dulu ya, Bu. Yo, nak apa, nak apa dia? Jadi dia ngomong manusia. Eh. Ah, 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 ah. Eh, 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 eh. Ya. Tadi kayak gitu, kan? Oke. Eh. Iya. Apa, eh? Anak lu? Oh. Ya, panggil dengan nada yang lembut. Ya. Eh. Ya, ya, anak lu. Lu. Harus dipanggil dengan nada yang lembut. Apa gitu? Eh. Ya. Lu, ya. Eh. Ge. Eh. Oh, oh. Mes. Ge. Eh, oh, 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 mes. Sesuatu. Apa sesuatu deh? Sesuatu. Ah, sok ilmu ini agak kan hani. Enggak, enggak hidup kok. Ge. Hai. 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 Ih, ih. Sing ada sopir truk di Ubud ya. Maksudnya truk. Di Wawan nih. Wawan, Wawan, Wawan. Ah, gauk rambut sengap nih, loh. Ini kan sengap-sengap apa? Wi. Wi, wi, ben 15 tahun bisa umur ci ya, Cang. Ci mau bener nih main. Oh, berarti Cang mau aja, Ci. Wawi, wawi, mémé, cececang, yang lain bilang. Oh, iya. Dia malah. Nah, nah, eh, sabar, sabar. Nah, bisa, ya, Pak. Iya. Ya, nanti dia kata, ya. Aduh. Ini suara apa ya? Kéngkén munyin timpal cang di bawah tuh munyin ya. Ini ya. Sengawang apa semenjak ia kok gagal, ia kok ngelah depresi. Kok depresi ini? Ini dulu yang punya marah. Dulu yang punya marah. Ini udah sukses, Cang. Eh, udah menyanyi, menyanyi. Apa sih ngomong tuh? Ayo nggak, utang dulu. Bebungut sih. Nyos. Nyos, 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 nyos. Cang, ini orang demen. Iya. Biar muanya agak keriput begini. Ada demen tak tuh? Dia, aduh. Sangsotnya bunyi. Mana oleh batis yo, dia suka memasak. Ada dawan. Ada dawan. Genap batis. Genap tuh. Gunung Jaya isian Gunung Cikuku. Ah, iya. Mbak, itu sekarang ada maksudnya. Nyai si ingin si nyauh. Oh, apa munyi? Mbak, tadi sekarang ada itu. Oh, itu namanya pedas becik. Nyai ingin nyauh unyi. Sing duri doang. Apa? Yungi. Yungi. Empok mau. Gini. Hah? Iya. Ya. Ulih adi mah. Bener mai, apa leh mai? Ya, banyak apa leh mai? Ini, ini. Sing wajib ya? Hah? Sing wajib ya? Gini. Boleh kita bertanya bersama-sama. Siapa kamu? Ih, saya dari Cinawan. Mana sih? Ya, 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 ya. Eyang. Eyang. Wah, ayam. Ayam. Celok kan anjing. Ayam. Ayam. Yang, ya. Yang guru, men. Kenapa? Kok tumben kelihatan? Iya, orang aku jaga ibu. Wah, ibu kan ini akan kenal ibu. Ini ya, jaga ibu. Bencongnya tumben. Ini malah lo mulai anak walek ya. Main ini ibaratnya motor di muka bungut kan, di muka makannya di motor. Bencong. Malah ini tinggi lah. Kau udah bungut apa baliknya? Makannya apa balik? Lah, orang mau ngomong, ya, oh, penampilan cantik, ayah dia, kalau nunjuk, nggak semua penonton yang ada di sini. Nih, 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 nih. Lah, orang mau bunyi, awak yang di bisa-bisa mau ngomong. Asal bunyinya ada jelek, ngomong. Sabar, Mbok. Mbok orang apa, Mbok? Bencong, bungut jelek, tuh bungut jelek. Wae bungut. Coba, soalnya ini apa? Iya. Si patuh walek, ya walek, si nyempet. Ané lekad ka gumi telu yo né. Hah? Gini, gini. Apa nih, Bapak? Itu mau ini. Wah, ini, ini. Titel cikin mangku di hadapan orang banyak. Nyok, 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 nyok. Ini, ini, ya. Kalau, aduh, kalau, kalau ini, ya. Aduh, pagar. Nyok, ya, nyok, ya. Berarti kok, kok? Kok? Nak punya apa lagi, Nyok? Punya apa lagi, Nyok? Iya. Berarti apa, Nyok? Sakit? Sakit banget. Wah, kamu nggak, kan? Nah, pijat sama dia. Kan pijat. Lu nyelek-nyelek kan itu. Nyakitin, Nyok. Ayo, jadi. Kalau dokter kira dia sakit, dia mau jadi tempat kancing jauh. Abe, aku sih nggak mau, dia nggak mau. Nah. Gek, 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 gek. Nyonyo jadi saya ada nana. Ah, ini udah rasa nyonyo, nyonyo itu lu lah rasa. Apa? Patah masam. Kok kita lah rasa? Ini, ini banget. Hah? Lagu, Bang. Apa? Ini, Bang. Tadi ragu, Ji. Sing musik. Musik apa? Ada kencang. Anjir. Ambulan Subang. Iya, iya. Tapi ambulan sing gitu. 6 bulan subuh ya, ambulan subuh nyumi, nyumi. Gak kuat. Lagu neng JS Bali, Bang. Iya, iya, iya. Sayang gitu. Ya. Jegeg tipling ngelah tunangan. Ya. Né orahang beli, sing sekedar raos kutang-kutang. Asik. Sayang, ada ke rasa dong ngelah. Beli. Beli anggon tunangan, modal beliné kuangan. Gitu. Né rasa yang beli. Nemenin anak luh buka iluh. Amun to ban beli nyayangin, apa tagih lokal bang? Kanti sepana. Cing, cing, nyai. Cing. Apa tuh kenapa? Aduh, aduh, bisa kata cang, bisanya. Apa ini? Tuh, iya. Ada sih mau nyiplok. Tatang bola ada kan. Apa? Tapi nih, Kak. Perlak. Pusing sih. Né tamplak, bungut, kena sedut mik. Liu ja penyakit jangan jadi. Biar jatuh cungih, cek lengkap tuh penderitaan. Tahu. Aduh, ohnya, aduh, gek, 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 gek. Gak, gek, gak, gek. Lu taruh di situ lu. Sebelum yang lunas, yang lunas senam dulu. Ayo, main apa ini? Dia mau makan. Majeng ring Ida dané titiang ngriki. Sareng sami. Sareng sami. Ini. Oke, nih. Memiuk ngluwuk api. Ngintip kurangan timpal. Apa ya ora? Ya, ya, titiang, titiang. Nanging mangkin titiang inget yén padéwékan ulian Bantung amah kula. Ijo laku ngeling. Mang, mangké jero lintas bungut sing kacok. Mes. Dék, ya. Yang matakon. Inggih. Ijo niku umahné Tante Walunata. Niku Walunata. Tante Walunata. Apa lagi? Kemudian kau tahu. Dia mau bicara masalah Mbak Ratna Mangali. Ya, betul. Oh, oke. Ratna Mangalinya? Oh, ini kan dia anak uling di jagat Kediri. Nih. Mabuk ini. Surat. Bawa apa ke sini, Ki? Surat. Kaki, kaki. Maka suara Badra. Apa, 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 apa? Misi Pejati. Oke, dah. Kemudian pengalaman. Ketawa ngomong di kayu. Oh. Ratna Mangali itu inan liak. Oh. Yang sing dot dan nak liak di Kediri, makanya kalau dia. Kénten. Oh, jantos dumun nggih. Dikit. Tiang ngrereh. Tawang, Mas. Kalau ulian kok ning Ratna Mangali. Kalau ulian kok, kalau ulian kok. Ini, ini, nah. Makanya itu, Dan. Jauh mah kalau nanti, weh. Kalau ulian ada suriannya, ada suri. Oh, orang. Anak liak, oh. Kan méméné I Walunata itu bisa ngeliak. Nah. Nggih. Ratna Mangali pasti bisa yén méméné cicing, panakné pasti kuluk. Bener. Duh Déwa Ratu Dérai, cakah cumangkah. Oh. Yén kadén waké jak dua nih. Iki kan. Sing. Tiang ajak dua nih sisia, sisia. Andal-andal walu naté mirah. Oh. Guru nih liak. Gurunya liak. Oh. Oh. Ini kulit yang banyak liak aja kena jalo, yo. Bener dong, Pak. Bener nih, nak. Lah, arahnya itu. Dong, ini banyak liak, lo kan Melayu jangan itu. Payu beli kenalé walu naté mirah. Wong. Adi, Bu? Ayo, tugas yang kau jago, pang tepuk walu naté mirah. Kalau mulih apa kabar? Pinangké ngawong titiang Ratu yang Betari, benar tuh, benar. Niki wénten damyu saking tuh. Oh, sorry. Terus, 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 Ratu yang Ibu. Wah, tak buat walu naté. Maaf, ya, belum buat. Tukang alih toké gitu. Aduh, kali toké. Bilang apa tunggak? Sing. Niki wénten buat mangko, Ratu. Ayo, nalo, Ratu yang Ibu. Ye. Atur nani yang kurang waké, yang sesuai waké. Nyala ada dua nih. Nyala kak nih. Nya, oh, nyala cika. Tuh. Nih, pemurip deh, empung dong bajil. Kalau nggak ada, mau kumis. Sing madaya jeg bojog, bani teka selamat. Enten lah. Ada nak nyén ajak ngorta ternyata guru kelona. Enten ratu, né ratu, enten raja, né niki wantah utus, né mriki. Yo. Eh, kan jabo, kan jabo. Déwa, déwa, jabo. Kan jabo. Nak iya jabo, nak iya apa adané ratu. Sayuwakti. Nak iya dadi kamiu, wenang jani iraga dunggung yang kamu. Sayuwakti, wenang raga menghormati. Sira sané rauh nampi pemuah. Titiang puniki saking jagat Kediri, ring Gusti Ngurah. Banyak banget sih ini Gusti Ngurah. Pasti tengah pemerintah. Eh, becik. Ada, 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 kengken, kengken, apa, apa, apa. Nah, apa tujuan beli mai? Orang apa suara panjang, suara panjang. Sila. Iya. Sesuunan dia beli, sané mawasta, waluna. Oh. Beli ngalih, kalau kira. Puniki lu. Apa adané dia ajak lu? Nah, utusan iki. Nah. Nah, awalnya kene saya ajak Gusti Patih. Mau ke jagat Ira. Iya. Apa pejatiné? Nah. Di pejatiné misi kayu tulak. Satmaka penulak pengelamaran pang sing payu nganten Ida Sang Prabu kelawan I Ratna Manggali. Ngono. Alasannya biar tepat, biar tepat. Dari umurnya, umurnya. Eh, ini apa pejati ya misi canang sedah, misi kayu tulak, kanulakan pengelamaran pang sing payu upacara resepsi yang digelar tanggal 23 April dibatalkan. Ya. Wah, tinggal dia. Ya. Eh, oke, anak ini dia, Mas. Itu. Sing enak. Karo uretek, karo ika gitu. Wani gitu. Maka duta sira Prabu enak lo makanan. Yang utusan ya kan? Anulah aku mau maksulaken. Pojangkepan sira Diah Ratna. Sayuwakti Ratu yang Ibu, beli wantah utusan, tadi beli mai ngaba penglamar, ngaba penolak penglamar. Nggih. Utusan boné ngaba, kemudian masalah sepele-sepele gini. Bener. Utusan Prabu turun tangan. Masalah nak lo, bukan lo. Masalahnya pernikahan kene-kene ini raga utusan. Yén dadi mémé nawang ngapa koné pelih panak mémé? Sayuwakti beli. Tinggal ordernya kene, Mi. Aduh, belum, Mi. Mémé, mémé. Eh, mémé kan bisa melihat. Oh. Anak mémé pasti bisa melihat. Nah. Daripada masyarakat kami dimakan oleh para liak-liak dan bibit-bibit liak, terpaksa masalah perliakan kami putuskan sampai di sini. Ya. Sudah jelas? Aduh, méméné bisa ngeliak, panaké koné bisa. Sayuwakti, koné karuan, Li. Ning, dening Ratna Manggali. Belum sih nyoba. Ampura, ampura, ibu cening, sangganing tolak. I Déwa ngemasin api tubuh. Sini. Kita matur untuk Prabu Airlangga. Mangkin berjalan kita. Eh, Déwa ada utusan Prabu Airlangga. Boleh, dia makan jadi. Nah, nah, itu emosi, tenang. Yang penting ini pejati beneken itu jangan. Silakan. Apa tan wenang sira amejahaken duta di kanan. Ya, lalu. Tawang. Sok bulan-bulan, oke, kagak malu. Ayo. Ya, ya, untuk neken ini, Bang, bayar malu. Eh, ada nak monyet, mau bayar monyet? Monyet? Monyet. Ayo kan, halo monyet, itu kan, ada main kan? Nah, yang jelas suratnya buat teken. Nah, pejati surat teken. Nah, terus cai ngapa pejati, pamulakan? Jani mémé mapesan. Warahakena maring wanteni Prabu Airlangga, mawit dinané mangké. Pansekara jinak lawané kediri. Boleh. Nah, boleh. Ya, boleh. Sing ngidang nak boleh membayar sesari boleh membayar. Iya. Wéh, amin. Oh, bayar. Dari kene kan istilahnya, ya, kemarin ini transfer, transfer, nih. Ora. Sesuunan iba nah. Sing Prabu Erangya nah. Pekesel walu nate tirah. Ora kena sira Prabu Erangya. Ora sing Prabu Erangya, eh. Nyén kaden walu nate tirah. Boleh, ya boleh. Berarti ini mah gaé. Ben kumat depresi yo, isa, isa. Siap. Ben kumat.